Yn y fideo yma, na ni ddangos sut I ddefnyddio cwmpas a phren mesur I lunio rhai pedrochrau fel rhombws, barcut a blaen saeth. Nawr I gychwyn â ni lunio rhombws, ble mae'r hydoedd I gyd yn 5 cm a hyd y groeslin fwyaf ydy 9 cm. Nawr I wneud yr siap yma, be dwi'n wneud ydy cychwyn hefo'r groeslin, estyn phren mesur allan, a dwi'n llunio llinach sydd, sydd union 9 cm o hyd ar gyfer y groeslin. Wedyn, dwi am estyn cwmpas allan. Dwi am agor y cwmpas I fod yn 5 cm, sef hyd ochrau y rhombws. A wedyn defnyddio y cwmpas I lunio arcau. Yn gyntaf o'r ochr ddef yn hyn, dwi am wneud hanner cylch. A wedyn heb symud hyd y cwmpas, let's just symud hwn I fyny ychydig I chi gael gweld beth sy'n cymryd lle. O'r ochr chwith yma'n hyn, llunio arc arall. Dyn ni'n gweld fod yr arcau yn croesi mewn dau le. Y ddau le yma ydy'r darn y pwysig wan. Rwy'n os dwi'n cysylltu lle mae'r arcau'n croesi efo ochr chwith y croeslin. A gwneud yr fath ar y ochr dde. Be dwi wedi lunio ydy'r rhombws angenrheidiol. Cofiwch yn ôl y cwestiwn, mi oedd rhaid i'r hydoedd fod yn 5 cm. Ac felly os dwi'n mesur o'n efo phren mesur, dwi'n gweld fod yr hydoedd I gyd gobeithio yn 5 cm. A mae gennym fi rhombws lle mae'r groeslin fwyaf yn 9 cm. Mae'r groeslin arall yn llai, be os y hwnna, gwmpas 4.5 cm. Felly dyna fo'r cwestiwn cyntaf yr rhombws. Nesaf, gadewch I ni ystyried sut I lunio barcut, ble mae hydoedd y barcut yn 4 cm a 9 cm, a hyd y groeslin fwyaf yw 12 cm. Wel eto, dwi am gychwyn hefo'r groeslin. Dwi am lunio llinell sydd yn union 12 cm o hyd. A dyma o. Wedyn, dwi'n troi at y cwmpas. A mae'r hydoedd ydy 4 cm a 9 cm. Felly dwi am agor y cwmpas yn gyntaf I fod yn 4 cm. A gwneud arc, fyddwn ni o'r ochr chwith yn hyn, neud rhyw hanner cylch. A wedyn y hyd arall ydy 9 cm, felly agor y cwmpas I fod 9 cm. A o'r ochr arall tro hyn, o'r ochr dde, sef ydych hynny fyny, ychydig. O'r ochr dde, os dwi'n gwneud arc, dwi'n gweld wedyn lle mae'r arc yn croesi. Eto hwn dy'r llefydd pwysig, hyn dy'r llefydd pwysig. Rwy'n rwan dwi eisiau cysylltu pen ochr ddef yn hyn, pen y groeslin, hefo'r top a'r gwylod. Gwneud yr fath ar ochr chwith. Ac yna dwi hefo'r barcud angenrheidiol, os ydych chi'n dangos y cwestiwn eto. Mi oedd angen llunio barcud, lle oedd yr hydoedd yn 4 cm, 4 yn hyn, 4 yn yma, a 9 cm, 9 ar ochr ddef yn y top. Nawr ochr fe yn y gwylod, a hyd y groeslin fwyaf yn 12 cm. Mae'r groeslin arall yn fyrach iddyn ni 5 cm. Wedyn, mae gennym ni gwestiwn sy'n gofyn I ni lunio blaen saeth. Nawr, mae'r blaen saeth yma angen fod yn blaen saeth lle mae'r hydoedd yn 7 cm a 4 cm, a hyd y groeslin tu allan i'r siap yw 6 cm. Nawr, jyst I fras lunio blaen saeth yn gyntaf, I'n gael dychmygu be dyn ni'n chwilio amdano fo, dyn ni enghraifft bras iawn o blaen saeth. Nawr, dyma ni un croeslin sydd tu fewn y siap, a hwn dyn ni angen yn y cwestiwn yma, y croeslin sydd tu allan i'r siap. Mae angen I hwn fod yn 6 cm, a wedyn mae'r hydoedd arall angen bod yn 7 cm a 4 cm. Felly, dwi am gychwyn hefo y groeslin sydd yn 6 cm, felly dwi am wneud llinell 6 cm efo'n hyn I gynrychioli y groeslin. A wedyn hefo cwmpas, yn gyntaf dwi am agor o allan I fod yn 7 cm, dyna fo un o hydoedd y blaen 7, 7 cm. A dwi am wneud arc. O'r top,
wedyn arcor gwylod. Mae hyn yn croesi, mewn un pwynt. A wedyn, dwi am agor y cwmpas neu cael y cwmpas i fod yn 4 cm. Gwneud yr un fath, arcor top, arcor gwylod. A dyn ni'n gweld bod nhw yn croesi unwaith eto. Na tro hyn, i orffen y blaen saith i ffwrdd, dwi angen cychwyn yn y groeslin allanol o'r top ac o'r gwylod. Felly, un llun allu fan yma, un llun allu fan hyn. A wedyn un arall at yr arcau yma. A dyna fi y blaen saith wedi cael ei gwblhau. Mae yna blaen saith fan hyn o'n lle mae'r hydoedd yn 7 cm yn y top a'r gwylod. Ac yn 4 cm yn fan hyn. A hyd y groeslin tu allan i siap ydy 6 cm. Nawr, cyfleidd chi nawr defnyddio cwmpas a Phren Mesur i lunio ychydig o Pedrochrau. Mae yna gyfarwyddiadau ar y sgrin ydych chi ei dilyn. Ar ôl i chi geisio y siapiau, mi ddylwn yn wedyn edrych yn debyg iawn i'r atebion sydd ar y sgrin o'ch blaen chi yn nawr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.